Pakador. Likod! Ball, nasa likod. Ito kayo sa point guard, si Idol. Nice D! Nice D! Nice one niya! Full five. Bossy! Full five ka ba? Kaya Archie. Maduma. Ayun na si Maduma, nagko-crossover. Oy, piso-piso! Bang! Baba na, depensa naman, depensa! Dito. Ito. Idol. 15 to shoot! Hey, tinira! Dali. To shoot! Direct! Ganda, sayang. Nice one, Mok! Rebound. Eto si Maduma, nagko-crossover. Dalawa. Number 23. Drop. 23, umikot. Nice! Nice one, Mok! Ano yung kampi? Ang gwapo! Ay, deadlock na kayo pa! Grabe ka, James Reed! May drop, Angat lang! papasa dito. Umirap sa tres, hindi pala pumikit, umirap pinasa uli, Manuel. Tangin ang galing pumasa. 60 minutes, 10 seconds. Maduma. Same ball. Subdivision rep. Subdivision. Pasok lang kayo, pasok lang. Ano, tapikin nyo lang yung mga sasaw. Dalawa lang. Play to shoot. Pasok yan. Ay, gago sa mga play. Naribo ni Kuya Napoy. Binibig ka Idol. Doon. Eto sa Idol. Hinayin ko ya. Uy, pinasa, syempre, titira ka na lang dyan pag pasa yan. Uy, nagawin sila. Ito sila ngayon. 24. Ay, ang layo. Manuel, oy, Paul yan. Foul number 0. Dalawa pa lang. First personal foul, second team foul, subdivision